22 September 2024 kuchokera ku Times Television TTV mukangoona nso ndithu usi timati useti tikangoona usi kobo madziwa kuti tatulukiranso anyamata hot current. Ine ndine ndevu zamwayi Wonder msisi asindili ndekha ndili ndi ojunga wayana junga maphang'ombe takulandirana maphang'ombe Zomwe kwambiri komanso mbali yawo kuti ndansukuluzi a Jona Pankuku takulandirana nsukuluzi. Tathokoza. Program ino ndi imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tilankhulepo pa nkhani zikulu zimene zimachitika mdziko muno. Ndeti kamalankhula nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Program imeneyi imakufika ndi thandizo lochokera ku Series Enterprise. Bwanji timve uthenga wawo. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartphones, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lirongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Tikulandireniso pamene tupitirira ndi program yathu ya hot current. Titamva uthenga ochokera kwa sponsors athu a Series Enterprise amene ali ndi ma business awo mu Zomba komanso ku Lilongwe. Peter uyu nyamata wa pa Zomba. Now kwa amene mukuoneranso mwina mpira wa English Premier League pakati pa Manchester City komanso Arsenal, imeneyo ndiye kuti ili 1-1 patangodusa 31 minutes and 5 seconds chigawo choyamba. Chifukwa choti ikafika nthawi imene anthu amapita uku mapita uku funa kuona zigoli, tili nazo zigoliso mu hot current yathu ya lero. Nkhani zimene tikufuna kukambirana program yathu ya lero ndi nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi imene alankhula president achipani cha DPP amenenso ndi president amene analamulira si opuma. Fa munthu opuma samakhala kupitiriza. So ndi amene analamuliraponso mu chaka cha kuti baja muthalika anafika 2019 so 2014 to 2019. 2014 to 2019 amene akunena kuti akuona ngati achipani cha MCP afuna abere masankho amene akubwerawa pogwirisa ntchito National Registration Bureau kuti sizikuyenda bwinobwino zimenezo akuti mkuona kwawo sizikuchitika mwadala, sizikuchitika mwangozi, koma zikuchitika mwadala kuti mwina ni njira imodzi imene afuna obera masankho. Tufuna tikambirane nkhani imeneyi. Nkhani yachiwiri ndi kulankhula kumene kwachokera ku bungwe la Malawi Human Rights. Tikati bungwe ndesi linaso commission iyo. Bungwe la Malawi Human Rights amene akunena kuti bwanji patakhazikisidwadi commission imene ifufuze zokhuza ndege imene idapha achilima ndi Amalawi ena 8 kuonjezerapo pa enanso amene akukhala akupempha pempho limenelo. Ndeti mati kodi muli zotani zoti anthu agwirepo komanso amvesese mu nkhani imene akukamba amenewa Amalawi Human Rights Commission. Nkhani yomaliza ndi imene tukambirana tidalonjeza pano kuti tibwera nayo nkhani yakulikoma. Kodi kulikoma Island chikuchitika ndi chani? Kodi afuna ogulitsa? Kodi afuna opasana malo akuti special economic zone nde chani chimene chocho? Kodi kachitidwe kake tupanga bwanji? Ndi nkhani zimene tufuna tikambirane azibambo ino. Ndakulandirani. Nkhani yathu yoyamba kusataya nthawi ndi nkhani imene adalankhula ndi president achipani cha DPP Professor Arthur Peter Muthalika pamene amachitisa msonkhano wawo ku Mzuzu pa Katoto Ground. Nde tisanapite ku zimenezozo ndimati poyamba titaonerako video iyi zingomvera tapeza video imene anthu anali ni mantha kuti MCP ndi a DPP akakumana kumene kokopoti adali 21 kilometers apart. Zitha bwanji
ndiye tifuna tione kuti atakumana zidayenda bwanji. Zingomvera taponya video. Video imeta unayo awakwenda pasiwo ndi MCP kupita ku venue wawo. Awo nda DPP nawonso ali mgalimoto kupita ku venue wawo. Now taibweresa nkhani iyi chifukwa choti padali mantha kuchokera kwa mlembi wamkulu wa chipani cha DPP Mokito amene adalembera kalata kwa mzawo na kuti tawandikana kwambiri 21 km pafupi kwambiri, bwanji wina atasiya kuti asapange. Iwo nkumapempha MCP kuti asiye chifukwa amaopa chonchi kuti sizingatheke kuti pena pakiti sakumane ya tikumana. Now kuona video imeneyi awa MCP akwenda pansi, a DPP ali mgalimoto mwawo kukadusa ndi thumba nyanja ya MCP yochija, anthu ankumawevana aliyese kupitiriza zake zimene akupanga posanyogodolana posatani zikutipasa chithunzithunzi chanji ochunga. Tikamanena kuti tufuna Malawi ololerana where political tolerance izichitika. Taonani chithunzi ino zochita kunyadisa, a MCP akuyendera zawo, a DPP akuyendera zawo, ndikumachita kuwevana. Ndi mmene democracy imene okhalira. Osamangokhalira kugendana, osamangokhalira inu andalewa msamachite okhala ngati kuti anakakutengani kwanu ndi baza kuferane. This is the democracy we've been promoting. Iyi ndi democracy imene ife tikufuna. So mwapadera dera tifuna kupanga acknowledge this ndipo tiyamikire ma supporters amenewa komanso amene amawasogolera ma supporters amenewa kuti ndizotheka, ndipo zimene zachitika kumzuzu chikhale chisanzo kumadera onse, chigawo chapakati ngakhale chigawo chakumwera. Anzanu mwaona amene apangira ndale zawo ndizotheka. You can coexist. Amalawi akachite kuvota kuti amene akumfuna ndani, koma samachite kukhala zophana aya Malawi. So this is highly recommendable. Abankuku ayamba chonja maphangombe ino ansukuluzi anthu ena akuona kuti mwina izizi zikhoza kutheka ku chigawo cha kumpoto kokha. Kodi izi zingatheke chigawo chapakati? Izi zingatheke chigawo cha kumwera kumene ma temperature, ma fever, malitsipa amakhanga atali very high? Mwina poyamikirapo sitingawalanda achunga. Chabwino. It's worth it kuyamikira. Abati kuyamikira ndani? No, that's Spanish Willis. Zimene ma supporters Spanish Willis. Chabwino. Chifukwa amene taza mbiti manena kuti akulu amathomwena nati Fanta komano amusiwa ndamene amakhapana. So zimene zachitika mukanema iyo nzabwino ndithu. Koma funso mukufunsa ali kuti tiyerekeze kuti misonkhano 21 km apatiyo yachitika kucholo kapena yuchitikira mulongwe kapena kumasintha. Masapota a MCP ndi DPP atha kudutsana choncho. That's number one. Kumpotoku makafukufuku amene amabwera osiyana-siyana. Just I think 3-4 days ago ndimayankho ndi political expert ndani aine sithindwa amene amakamba za trying to predict kuti chaka chamawa chitha kuyenda bwanji, ndiye kumaona kunena kuti he still thinks voting pattern ya kuno kumwera ikhala chimodzimodzi, voting along tribal regional lines, ku central chimodzimodzi ka performance no performance uyungwatu. Anthu akumpoto maganizidwe awo amakhala osiyana, swing votes abwera ndiwowo. So utatuone mene achitira awawa ndi mene amachitira zigawo zinazi machitsanzo. We have got practical examples. Kumwera ku central region a DPP anakhapidwako afuna panga ndipiti and ma suspects amatinda MCP. Wina wa DPP amalankhula kunena kuti kuno kwa muthalika kuphalombe kuno kusabwereso aja kwera nda MCP. You already see that? So ineyo pamene mukuyamikira izizi, yes, why are you not condemning zinasi?
pametuta mukuyamikira awo wadusana popo ndiye awo mukwapanga mukwayizanga chisanzo chabwino. No, that's why I'm going kunena kuti tidati tidzitengera because whether we want it or not Zachitika ku northern region is easy. And it's a very good example how ndale zathu tidzichitira menane nenawo political tolerance tidzilolerana. Koma izi zimene amalankhula wa DPP ku Palombe kunena kuti kuno kwa MCP amene kuno kwa Muthalika yayi zimene amapempha Muthalika ku chani kuti kukatoto kunena kuti tsekulani central region Muthalika nanonso kodi central region adakiya akutero nakasula adakiya ndani akuti achakwera amata awo amata akapita amakakhapa amaletsa ndikuti adakiya achakwera central region nanenso nene kuti Muthalika timu yanunso tu yakiya ku Palombe so nanunso mutani mutsekule mene mukunena kuti tsekulani central region nafenso twakuwira achakwera kuti ziko lili ndi mapaswedi yachimwene apamwe ziko lili ndi mapaswedi gawana get kuti ukhale no go zone. ndipo ndizomvetsa chisoni nthawi zina andale chifukwa amakhala ma double standards amanena anzawo iwonso akuchita zomwezo. Mukumbukira timakamba pano zonena kuti apolisi taonesesani kuti awawa amene achita chipongwe kwa masapota ku DPP Mbowe ku Lilongwe chonda agwireni mpaka na lero unafusa akalaku zotufufu koma ndinalandira phone usiku kuti phone usiku akuti zofeka kani masaidi ali mmuzi muno akufunafuna kuti amagenda ndani amagenda sagwira kwanthu exactly so anandiimbira siku mmene zimachitika kuti mutanthu tili nyumba zathu kwazikuoneka kuti anthu akugwidwa siko ine ndimati koma machawe amene wawa anakati azichitika mbali zonse so tisamakhale ma double standards tikamachita condemn political violence izikhala kuti uziyamba nkunena kuti masapota anga chonde political violence no inunso uko chonde political violence ai chifukwa isamakhale mbali imodzi machitsanzo msanga tangodusako mene Muthalika amawapempha achakwera kuti tsekulani central region kusamakhale no go zone akanatha kupitiriza kunena kuti ndiufunanso ndipange condemn zimene zinakulo Palombe Maria yayi akula kuti osefe ndifa Malawi achakwera ndi timu ya wathu zapangitsa sonkhano Palombe ifeso topera zisamakhale kuti mbali imodzi yokhayi imene akunenera uchunga so unfortunately ngakhale achakwera zizachitika zakuchani zichi zakumbowe tidanena pano achakwera you supposed to come and speak sana yankulepo what is easy anthu azileka rozo wena bakhachochi akabwera kwina nafeso titasomena kupanga zomwezo koma that's not how it's supposed to be ngati atsogoleri atakhale chete anthu akhaparadi dziko apanku kumakonda kuyuza chitsanzo chimene adachita Malemu Chilima aujenaja ndanasaonda adalankhula mophochola kuje kuchikwawa mobweretsa chimpwirikiti kuti mbusa ndi shehe arafuna manga banja adai mapompo kuzuzula kuti kuyankhula ukuku kuyute muno ayi izi zanuzi kuyute muno kwayi ndifuna mpepesi kuti uyisadankhule mwanangayi apana tikamanena pano kuti we lost a president amene sinakhale naye dziko munomo it's the caliber zokuti chonyasa I haven't seen chonyasa after that one sinaonepo ineso wina tsogoleri wachipani wamkulu akulankhula zimezi chabwino timayamikira kuti nzotheka ndithu kusiyana maganizo pandale koma tonse kuyika Malawi patsogolo aliyense kulemekeza zimene akufuna ndi zimene akugwirizana nazo tuyembekeza kuti tizapanga liti msonkhano wina pa mjamba wina tupango ndilande kapena kubangwe posaopa kuti yaya amapanga ndi mmodzi yekhate time chifukwa choti anthu amayenda mzikwanje apa sitinaonepo chikwanje mulole kapena pasipo nzotheka kupita ku msonkhano koma kuti zikwanje ku msonkhano zimakatenga gawo lanji ku msonkhano unganyamule chikwanje chili ndi mbali yanji chikwanje ku msonkhano ati chitetezo ayi wodani apa wevana Malawi azifika pamenepo azikhala chonchi Malawi wevana kuti inu mupanga zanu ifeso tupanga zanu aliyese maso patsogolo ndikuti anthu akumpoto ngandinenero ndimadabwa inuyo koma no at least this is yankula kwambiri ine ndachi ata madabwa ife madabwa
kodi inu mayankhula bwanji nongonena kuti unasekesa tv iso ndeiti unasekesa tv kuchokera tipitirize kuseni kodi ni mbiri yachabe yosekesa mene tv pambanda amalankhulira nkulakwa kunena kuti unasekesa tv awa ngantendere koma kunosi komweko why do you sound violent kamacheza all of a sudden titaona zimenezo timati tiyankhuleno pa mawu amene adalankhula amuthalika pakatotopa mwazambiri zimene adalankhula pamene popo padali nkhani imene ikuoneka ngati yomatulukatuluka anjambapaso adadandaula kunena kuti kodi madongosolo achikonzero cha chisankho cha 2025 ali ndi malo ena amene sakukhala bwino nkuona kwawo kuona ngati zimene sizikuchitika mwangozi ndi dala lokuti mwina chipani cha MCP chifuna chitabera masankho ansukuluzi tiyambe ndinuyo mukumva bwanji zimene akuyankhula apita muthalika ndi kuloza chala kwawo kapena tizakumbusa nawonso za tipex ndiyambe nkunena kuti zimene zikuchitika ulendo uno in terms of madando kuti tambako madando I think ayambika chiwa chimene chanachita introduce my Jane Ansa madando kuchokera dando limozi yes madando ambiri nyazi wanda komanso mwina wayana tikatengera mene timapita ku chisankho cha June 2020 Arsenal yamwetsa kuzera mwa Gabriel koma ndifuna ndipemphe kunena kuti mene Arsenal kutsogola tisachoke direction the two brothers issues of national security tinapanga break pano kuti kwa amene mukufuna kuti muzisunta TV sizikuza pa times might be too motivated kukawa fundo pa Etihad Arsenal kusokola anangosala 5 minutes ku break pitizani bebani ndimandera kuti ukatengera mene timapita ku chisankho cha June 2020 cha khotala chilamulachi kuti tibwerese ndi zimene zimachitika nthawi imenecha kuli chair wa MEC Justice Chifundo Akachali yes ndi zimene anthu amadandaula ndi zimene zili panopa nkhawa ndi madandaulo kuchokera ku elected stockholders zikuchuluka ndiyambe kunena choncho chimene chakula siku kwambiri ndi National Registration Bureau zimene amayitchula amuthalika kuti achakwera ndi boma lawo akufuna kupanga rig kapena kubera chisankho kugwiritsa ntchito National Registration Bureau ndiye ndimakhala kumanena kuti samuthalika kukhawa ku meeting ya NECOF ida abukaso nkhani imene iposte choda pa kuchani kudowa kunali jijiri na ndimafuna nene kuti tikamaka zokhuzana ndi chisankho chokuti chovomerezeka ndi onse ma processes osewa up to 2025 tsikulo voter tonse tizikhala chimodzi yes khawa zonsezi tisapite kokuti tukamenyana uko wina wasunga chibonga nthumba ayi kuti anthu ambe kuopa chisankho yes tisanaponye chifukwa cha nkhawa zawo zimene sizikuyankhidwa it's possible Amthalika and the DPP might not have anything concrete kunena kuti ife tikudziwa atakhala mantha chabe mbali nayo koma mwina ma processes awawa a National Registration Bureau tayang'ane kwani mtima mphatso sambo kuenda na BP yes my justice nani anabelo yes izisi mukumazimva and mukamazimva mukusite mukutani ino muli pamenepo pamene tikubwera kwa achunga kwalembedwa kalata kuchokera kwa Afford DPP UTM and UDF yes alembera ku Malawi Electoral Commission yes akuti regarding key areas requiring attention ahead of 2025 polls ndi asayina ndi secretary general azipani zimene zizi akudandaulamo zinthu zina zimene sizikuyenda bwino now awa anabwesa nkhani ya Justice Chifundo Akachali kuti tikamaona zisankho za 2020 palibepo munthu amene analoza chala ku MEC kuti kodi MEC munapanga bwanji zinthu zanu no I can't remember ngati Amuthalika amadandaula mpaka na pano amati makhoti ndi amene adapangisa kuti iwo osati MEC samatchulapo MEC nkofunikira kotani kuti my justice anabelo ntali manja pamene akuvala sapato za Akachale
azivale bwino pofuna kuonesesa kuti zimene anthu ayamba kudandaula panopa tidakali kutali tiyambe kuziyankha kuti tikamapita kuzisankhoku anthu asamapite akuona ngati kuti the ground is not fair. Ndimafuna ndiyankhule ndi make chair kuti mwina poti nkoyamba koma mulibenso nthawi ya orientation kumeneko kungofika kulibe honeymoon mwayenera kuti muyambe kutipula. Unfortunately izi sizakukhoti kucha kumene muliku kuli ndale ndipo a lot of your work is about perception. Anthu akangoona kuti pena pake mkuoneka ngati kuti mwina simuli serious kuti mukonze madandaulo awo ndiye kuti basi chisankho chonse chitha kuonongeka. So ndikupempheni azungu amati nip it in the bud. Ngati pali kavuto kakhala kuti kangoonekera inuyo nthawi yomweyo ukatcholeratu kuyankhiratu anthu aziona kuti tikakhala ndi madando meki ikumaonesesa kuti madando athuwo they are being taken care of. Koma mukakhala ngati kuti mukhale mukuonerera I tell you manong'onong'o awa ayamba kukula ndipo mapeto ake muzavutika nazo kwambiri to control. So ndimafuna tipemphe ndithu kuti taoneseni Amalawi kuti madandaulo amene zipanizi apereka inuyo ngati meki muonesere ndithu kuti mwachitapo kanthu mwayankha ndithu momveka. Komanso mukamawayankha musawayankhire kuchipinda. Come in the public palibe zobisa apapa chifukwa nkhani ya confidence, nkhani ya trust. Amalawi akakukhulupirirani even zisankho zapezeka kuti wina waluza even oluzayo azanena kuti I think zandivuta ineyo osati chifukwa chompisha meke ayi. Ndimafunanso ndinene kunena kuti pena ndipite ukuku kwanza anthu amene akudandaula makawa DPP kuti even during their time panaliso madandaulo a National Registration Bureau kuzinali ndithu zinthu za underage ndi zoterozo. Ndimafuna kuti ndipemphe tikamakonza zinthu tisamakonze kandi kumazitayirira ife tikakhala kuti nthawi yathu even achakwera ndipo malawo they should be taking key interest kuonesesa kunena kuti NRB ndi Malawi Electoral Commission ikuthandizika kuti pasakhale manong'onong'o ena aliwonse zokhuzana ndi nkhani zachisankho chifukwa nkhani zachisankho zimayamba choncho zimazavuta kumapeto. So tipemphe ndithu don't take it lightly. We cannot afford kumakhala ndi dziko lomangokangana nthawi ya ma-elections. We can't. Let the best candidate win based on merit. Apa nkuku muimika mkono musavutike ndikubwera kwa inu mmene zisankho timanena kuti zikhale fair, credible and ina chatima chali free. Credibility sikuti imangotengera zotsatira zija imatengera even process yonse. Fairness imatengera process pamene tangolengeza kuti talowa mu nthawi ya chisankho tikuyenera kuti zonse zizikhala zikulankhulana bwinobwino. Nkofunikira motani meyankhulira amaphango mbe nkofunikira kotani kuti mayi Anabelo Ntalimanja akhale pamwamba pa zinthuzi anthu aziona kuti mayi abweradi ndi kuti zimene tikudandaula ife zopanga chifukwa anthu akamapita atanyamula nkhawa zawo kwina konseko azipita ndi kunena kuti iya chifukwa choti nkhawa zathu simuzaziyankhe ukuku kwina konseko sizikuyenda bwino. Nkofunikira bwanji kuti izizizo chifukwa nde zala zikupitirira kuloza ku NRB kodi tikulembesana nawo tikulembesa bwanji wina walandira red card tikuona apa kulandira red card wa Arsenal mukakoroka oina red card kumeki kumwacha sipeleka update I don't know kanga ndi Trossard I'm not sure koma kuoneka kuti walandira red card ndi koma fuso ndi limene lolo ineyo ndimafuna ndi wakumbutse iwowa nsapato zimene avala ndi zazikulu kwambiri tisamaza nene munthu atatisiya Justice Chifundo Kazali ndi munthu abambo ndithu wokuti anachigwira chinthu chija nthawi yochepa mmene akalankhule nene ndikumbukira akuyitanitsa ndalama kuchokera kuboma. He wasn't like kupemba. No. We have got an election to run in this country. Yes. 10 billion. Inali 10 billion imene ankafuna kuti ipereke treasury. Ankalamula tipaseni ndalama. Anabelo Ntalimanja akabwera ndikukhala nditi ma soft touch na iwowo kuti anthu atha kungwa paka pe akwerawo pe kukwerawo chisankho chivuta. Number 1. Number 2, chisankho tupangachi abana ndi nthawi yokhayo imene the will of the people ichitike. Anthu asankhe anthu okuti ayendetse dzikoli. Anthu
mungopeka chitsatsu makhambali ziwiri pali boma limene kulamula pano people say kuti ife tikufuna limene lili tani lipitirire chituko chilipo mmene akuvota wakonera ena udisiya kuti no ife tikufuna zinthu zatani zitasintha so amene ali rifali ukaona anthu pakamuzu stadium not glorifying violence ref akamangoona kupondedwa kwambali imodzi kwapondawa sakuimba akapondawa uku pye anthu kusandulira magenda sinduli zabwino kukenda komano yamba kukweza my emotions awanthu my tempers amayamba kukwera so already wanda ndi wayana you can agree with me kuti chisankho chaka chamawa my tempers atha kukwera ndithu my expectations awanthu mbali zonse mbali wala chisankho by its nature yes it's very emotive very emotive mukuyenera kuonesesa kuti zina zili zonse we don't need a careless referee chabwino sono mayiwa ali ndi ntchito yayikulu izizi zimene kunenera zikudandaula asazilekerere panopa zikakula nsinkhu izi zivuta kutsogoloko komanso a national registration bureau nawonso aonesese ngati ali ndi needs ofuna kupempha pemphani kunena kuti kamuzera mwa ife tikuwa kunena kuti tithandizeni sikunena ndiye kuti simmatha koma mungofuna manja ambiri akuthandizeni chifukwa anthu ena amona ngati kuti ukanena kuti ineyo ndimafunika help anthu amona ngati kuti ande kuti you are incompetent ndipo tinene kunena kuti aliyense ngati boma ngati nthambi ya boma azionesesa kunena kuti chisankho chikadusa azinena kuti ngati pali zovuta zakhale mbali yanga zisachokera kumbali yanga that should be the spirit and tikufuna kuti amene adzawine adzawine ndikuti wina anthu afuna chabwino so sakhala kuti iweyo tusama kufuna koma chipangire akakubereka wabera no meki sudi ndo akubereka candidate komanso nthambi zonse zimene zikukhuzidwa ndi chisankho sudi ndo wanu kubereka candidate amalawi asankhe munthu wina asaphinjike kuti zaka 18 zakwana china chilichonse chomuyenereza ali nacho takavote koma sadalembese chifukwa yote dake sadamulembe sesanavote anthu azadandaula ndipemphe ngati ine mwana pa group ano chabwino kuti zimene zikudandaulira zizi if at times anthu zambiri akumaonera kupuvera amamvera kunoko tsiku lina tiyende m'maboma chifukwa ena akumapanga claim kunena kuti kwathu kuno zikulemba mayendaso titenge data mbaliramo kaya tipita central region maboma 5 tipite kaya uku ticheke kuti kodi zimene akudandaula anthuzi are they genuine concerns tidzabwere pano kupereka information imeneyo yolondwa ifeyo ntchito imeneyo ndikupereka manja tigwira chifukwa ifeyo ndifeso mbali imodzi ya zisankho chifukwa chake timalandira ma accreditation kuti tiyendese nawo zisankho zimene zizi tifufuza now tili ku nkhani zomwezi zazipani ndi ndalezi tingoyitengera imene mpaka na pa half past pamene tipite ku break tikukambano za atsogoleri kunena zoona misonkhanomo tidanena kuti kwacha kunjaku kuti mva zinthu kodi azisogolera athu akunena zoona nkhani imodzi imene anthu amakambapo ndiyo kuti amuthalika kulankhulawo adanena kuti osadamangepo ma activist kuphatikizapo antambo atrapensi ndi anthu akuti atikumbuseni bwana anthu adamangidwa inu mula president ma video akupanga kodi zikukhala bwanji zimezizi kuti anthu amayiwala zimene zimachitika nthawi yawo pamene afuna kukhala bwino even amene alipo panowa ukamakumbusa ati apa simunapanga akuya akuti mungotiuza zimene talephera bwanji simukuona zimene tapanga bwino so you know kodi anthu amayiwala bwanji zokuti anthu azidya katatu tikafusana kodi anthu akudya katatu zoti magesi madzi anthu azilembe anthu adakali pa list kuyembekeza zikuti madzi azikapanga connect kuja zidanenedwa koma anthu pa ground sakuziona anthu akamakumbusa zimene zija akhala ngati kuti anthu akumbusa zinthu zochatopola as if kuti people created this you said it now tikamakumbusaso anthu amene akunena zabodzaja kuti chime munena chichi sichoona kwenikweni akukwiya chifukwa chani mukunena zimenezo mutipanga dikampeni tizipanga bwanji ntchito iyi ochonga and Zomwe ine ndikuona ngati kuti ntchitoyi ifeyo ndeti ilowe masiku ano pamatuluka chizungu media mu ntchito yathuyi tumati fact checking ine ndikuona ngati tsopano yakwana nthawi yonena kuti wiki iliyonse kandi pa wireless pathu ya mawu kayi yakanema tiyeni tizitenga maklipi tiyeni tizakumbusa asogoleriwa one zinthu zimene adanena number 2
tiyeni zimene adapanga ndikumakumbusa komanso zimene anena zimene zili zosusana with the truth on the ground tizauza kuti ananena kuti zakuti chilungamo ndi chakuti ndikuyikapo chiekesi kuti apa anama mwina anthu azichita mantha kuti asiye kumanama pamene tikupita m'misonkhano ya ndale ndimafana nene mawawa kunena kuti musaganize ngati kuti anoni masiku akale kale you could easily get away with things koma osati pano ayi pana anthu amajambula your records are in the internet wonesesani kuti if you are not sure about something musachinene chinthucho koma ngati mukuyankhula chinthu you should be able to stand on it mwina ena thomanena kuti ayi memory ndi zina zoterozo koma it's not an excuse ngani ndionera kuti tikudziwa kuti nthawi ya DPP anthu amene ankapangisa mademo anagwidwa inu mmakumbuka Timothy Ntambo inafika nthawi ina yake anthu akumanena kuti mpaka 10 tipite konko kulilongo 10 tipita konko akuti asamusa apita kuche ni ina police station ina motere panali attempt amafuna kupanga zotere zimachitika amapangombe ali gali moto ya polisi akunena ndikungumva kuyabwa kakata anthu akunakanga dai kila zinthu yes I remember that yes I remember exactly ife city roller nimafuna ndithu tikupemphere kuti kaino akuboma kaino aku opposition koma ifeyo city roller mkangokamba chinthu chonera chili kususana with the information on the ground tizichipanga expose abankuku atsogoleri onena zoona akutivuta kupeza mdziko muno honest leaders oti adani azona panopa zimene zafika pokuti mangovunda mapo zovunda ndeti kuona kuti kodi chimene sichinavundebe kwambiri ndichiti munatijeko chomwechi koma zovunda zonse tafika pepa rotten mangoes compared with rotten apples and saying kuti which one is better off between the two rotten fruits. Ndikupeka chitsanzo cha atsogoleri awiri amene we have Mtalika in the picture already amene tanena kuti for mwina understanding yawo yazitsogoleriyo imakhala kuti aenda ndunyolo ndiyo kamangano it has happened under your watch. Mukulamulira pa nthawi imene ndi ndani? Ndinuyo. Moti zimene zikuchitika pano. Bozineyo ayakwera sanga zakani mawa kuti ine sini madziwa. Ndokapekesa zone kuti. Achana anayankhulapo kuti iye ine sinalamulepo kuti munthu breakfast amangire you remember breakfast yes media breakfast ya chaka chino. Akuli sinalamulepo definitely akumanga ndani. Akuzite wamphamvu ndani. And mutamva kuti ena akumanga imusana yes. Okay? Sema friend kuti if things are happening under your watch nchifanike pakadali pano anthu a DPP amakumbutsa abe anthu kuneyo kuti one time anyamata anaenda dziwa town. Yes. Okay? Yes. Sikudada watuma koma anyamata awa ankati ndachani da DPP. So zimakhala bendinu zimene zija yukapita ya kumboyi kuti anakhapa anthu mpaka makazi patala suspect pankulu ndi MCP. Yes. Chimene chija chifukwa chake anthu mpaka pano sadagwidwe edu awagwidwa bwanja magenda amagani. By the way muna musanachoke kumeneko mafuna ne kuti elected stockholder inake ofunira kwambiri police. Yes. Ngati police akazipanga kwisidwa ntchito ndandale pano tambakale kwayikira kunena magazi wawa atithandizira balasa zinthu. Yes. Ena kapido mwagwira 3 4 6 months to fufuza forensic investigation or what apa within weeks agwidwa anthu. So ndimafanira kuti anthu andale tiyeni tidziti tikalankhula chinthu kuti kumbutsa mamawo ntakubwereza kunena kuti ine am okay with that. Mabwana omaopa kuchosedwa ntchito atithandiza chifukwa ambiri watu ntchito amatha koma kuopa kuchosedwa ntchito ine mayi yolamu ine ndikwaziwa ndikaswiri mayi ndikaswiri koma zikafika po maopa kuti ndikapanga chonchi kanchereka imene iyi achunga tenti yankhule because mabwana amene amasankhidwa ndi anthu andale nthawi zina ntchito imene njovuta kwambiri anthu akhala kunenapo kuti mwina amene amaoneka ngati usanjenjemera kwambiri amakhamwe na majudges kuti despite kuti they are appointed by government and by the president koma akapita ku court kuja sanyengerera kuti kaapula anandisankha kuno no you appointed me as they deliver zigani amaponya zigamulo zomati anthu sonkumadabwa nawo tikuyenera kuti tipange bwanji chokuti anthu azitilemekeza kumasayinira kuti kaife tichosedwe ntchito koma tichosedwe ntchito on merit than kuti tikazachoka ntchito anthu azanena wawa achiwa keje amene iwe bambo ako ndi ndani bambo ako ndachunga ankankhula zozaza mphuno pa TV aja anasongezadi dziko la likhairo poira chimene chizitikhuza bwanji mtima chizitikhuza kwambiri
ndimafuna ndikambe mawu awa. Oyamba unena kuti udindo woyamba upite kwa president, appointing authority. Chifa iwowo ndamene amamusankha munthu uja kuti khala apa. Ndimaona ngati akufunisisa kuti mayi aja achite deliver. He should make sure as the president of this country to protect and to defend Inspector General of Police from any political interference. Chifatu kudziwa kuti ambiri ovutawa amakhala anyamata achipani. Koma they are under msogoleri wa Malawi Congress Party. Amene achakwera. Ndimafuna ndipemphe ndithu kuti achakwera muli ndi ntchito yayikulu yoonetsetsa kuti Inspector General of Police are protected. Komanso Inspector General of Police azikhala ndi direct access kumatha kudandaula. Ine ndifuna kupanga zakuti based on chakuti ndi ntchito atumene okhalira. Koma apa ndikuvutisidwa apa. A president aja ndikuwayitana anthu aja. Mukumbukira nkhani ya ku convention. Ikuvuta anthu aja kukana. Ife tinabwera ndi program ndikuyankhula kwambiri kuti aya president show leadership. And eventually tinamva kuti unali nsonkhano. Anawayitana ena anakalipiridwa. And eventually situation was sorted and they won't move forward. Sasa kuoneka so nkhani ndionena kuti a president achakwera you can do the same nkhani Inspector General. But izinthu zina ndikuuzani mutakuwina political mileage ngati police mukuirola kuti igwire ntchito yawo. Komanso yes. Is it not also possible kuti bena anthu amangopa okha? Yes. Kuti is there anyone intimidating or interfering with their work? Kapena okhamangopa kuti ndikapanga ichi. Tinaonapo mwa ujeni ineyo allow me Jenu Nundwe. Yes. Jenu Nundwe nthawi ya zionetsero. Amagwira anthu ndikumbukira pa Shoprite apa magali mo time depo adagwira anthu adavala makaka DPP kutenga kukweza muja ifati ankafuna apange block anthu amene akupanga anthu kumadaba kuti mpaka nazafika kuti anthu koma kumbukira nzimana kumana nazo anundu. That's the problem. Nde anundu aja mwina ndi exceptional case kuna naye munthu woti walimba mtima and stuff like that, but how many nundwes do we have? Number 1. Number 2, pamakhala ngati kuti anthuwa amakhala ngati akukweza mpando osati kuti ukagwire ntchito kugwirira Malawi ayi. Amakhala ngati kuti exactly amakhala ngati kuti akutuma kuti ukachite zofuna zawo. Ndiye amakhala ngati kuti they have got a strict chingwe choti akumanga kupanena kuti kumbukira takuikapo ifeyo. Ndimafuna ndipemphe kwa Inspector General of Police. Pamene mugwira ntchito yanu Amalawi amakhala akuona. Ndipo olo andalewa atakhala kuti akuchosani legacy yanu anthu azakumbukira kuti nayi ndi Inspector General of Police amene anagwira ntchito molemekezeka. Ndipo even maboma akusogolo azapezeka tawo kutengani anthu Amalawi ndikumakulemekezani. Ine pena pake ndifuna tikhale dziko lonena kuti we should be concerned about our legacy. Aliyense ku ntchito imene akugwira azinena kuti ino lata ndi chosale lolo ndifuna amene azabwere wazanene kuti koma pano panali dolo. Inekadakhala achakwera today ndikumva kuti anthu 6 awamanga kuchikwawa amagenda galimoto zimene zinali mbali yanga ndikanayimbira yorapo kuti mayi ndapha zoti mamanga anthu kuchikwawa kuti zakumboyo zija zili pati. I'm trying to balance kuti muti zili pati zimene zichi awa mwapeza bwanji kuli ma CCTV mwapeza bwanji why are you so kuli ma CCTV uku ena alikufupi ndi area 30 ndikuizanda achunga 150%. Yes. Kuti mtsogoleri wa dziko amene amasankha mayiyola mu ndazi zaosewa ndi amene ali ndi mphamvu zambiri kapena kuti angatithandizire kuti mayiyola mu timu yawo azigwira ntchito bwinobwino. Chifukwa tikudziwa kuti kuti timagavana atazipani timathupsa kuipa phone kumene kuti musairekeze kuti asiyana lekeze masulena amene ona mugwira munthu amammasulisa. Even as we speak, we have NI and connected to power command as party. Oh, the police system open. More even why in bila phone akalaya. Mango kala kuti poti ntchito yawo njo yankhola. Phone akalaya isanga. Iya akalaya sanga ya. Phone kala busy. Somebody told me what police. Somebody senior. Yes. Tuwadziwa rifanya marano magazimezi. Tuwadziwa kuma abana. Kulijo pimba boma litasinta tidzakatenga akutero boma litasinta dzakati nanga choncho you actually ngaende choncho tikamakhala mwina ti aparation just 1 minute. Mwina zina zinena tizipereka feedback. Ndina suntha ndithu napita ku ntchito kusalima nazera kulilongwe koma kulilongwe ndithu
apolisi ku airport anandiyimika pambali ndikuthokoza kuti izi yamayankhula zija mauniform ndawamukwaonawa ndalandira inspector general of police tiyamike kuti awagulira azimva tiyamike mwapadera mayoramu kuti mwachita bwino ena sonna kuma nawo sabato adakagula be mapero amakagula ya brown kumaisintha kala ya black mbalisani ntchito yabwino wena mwayamba kwango tsala kwina komanga osamayangana kumene kukuso posangana mtundu. yes tipite ku break tikabweranso tipitirire ndi program yathu ya hot current. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lirongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. takulandiraniso pamene tikupitirira ndi program yathu ya hot current lero la mulungu pa 22 september 2024 pamene mukutsatira masewero ampira pakati pa Manchester City ndi Arsenal ndekuti matimu akubwereranso ground kuti asewere second half. Arsenal anthu 10, Man City anthu 11. Arsenal Trossard atalandira red card patangosala pang'ono kuti apite ku half time. Kwa amene mukutsatira mpira ino amene muli ndife a hot current tenaso nkhani yachiwiri. Yes. Ndi nkhani imene alankhulapo bungwe la Malawi Human Rights Commission. Iwowa akuonjezera liwu pa mawu amene anthu ena akhala kukamba zonena kuti mpofunikira ndithu kuti tikhale ndi commission of inquiry iunike zokhuza ndege osati kufufuza mwina koma kuunika chifukwa amene akufufuza kwambiri mbali ya technical. Yes. Kodi ndege imene tsiku limene idayenda bwanji, idalibe chani, idali ndi chani, mavuto adali chani. Kwa pali zinthu zina zimene zimachitika zomwe siza technical zimene report limene lili silingayankhe zomanena kuti kodi nthawi yomwe tidatenga kuti tipezane idali bwanji, kodi amachita coordinate zimezi ndi ndani, kunena kuti tiyamba kufufuza nthawi imene iyi nthawi pamene paja pamachitika zotani zimene zizi report imene silingayankhe. Now pali anthu ena amene ine ndikukuza nachunga no matter zimene zazachuluke ku report zimene zija sazavomereza. Yes. Chifukwa lizangokamba za technical. Anthu ena chidu chawo ndi non technical issues. Yeah. Zimene mwina commission of inquiry lingatithandizire kuyankha non technical issues tikaphatikiza non technical issues. Yes. And technical issues and have a full picture. Yeah. Of what happened. Yeah. Kuti tikhale ndi closure. Yeah. Kumene mena akupemphera Malawi Human Rights Commission. Akupempha zolondola takhati kukambapo munomo. Yeah. Ngati palibe chimene tikubisa. Yeah. yes Nchofuta bwanji kuti tivomere kuti anthu tikhale ndi chithunzithunzi chofanana. Yeah. Choyamba ndimafuna ndine mawu awa kunena kuti nkhani ya imene inachitika ku Chikangawa si nkhani ya masewera. Yes. As we speak alipo anthu ena amene alibe amuna awo. Yes. As we speak alipo anthu ena amene alibe akazi awo. Anthu ena anawo anamwalira. Anthu ena panopo alibe makolo chifukwa cha ngozi imeneja. So tikamayiyankhula ndikumaona ngati kuti zikumalowa mpaka napena pake zibwana
tikumalowesa kwambiri ndale kukulowa ndale ndi zibwana. Yes, we are politicizing this issue. Tikuyiwala kunena kuti it's not a political issue. Nkhani choyamba njonena kuti pali miyoyo ya Malawi imene inapita. And there will never be Saulos Klaus Chilima again in this country. Chifukwa amene anamwalira. Ndi ena onse aja. Ndi nkhani yomvesa chisoni. Ndipo ndipemphe inu amene muli kuboma. Izi zinachitika under your watch. Wonesesani kunena kuti nkhani muziyipasa ulemu, number 1. Number 2, muzikhala very sensitive. Chifukwa alipo ena oferedwa amene atokhala injured, atakupinjidwa mukakhala kuti simunayankhule bwino. So ngakhale zichewa zanu kazizungu zanu poyankhula muzisamalisa ndinu Amalawi. Before you become members of the Malawi Congress Party, kapena minister, choyamba ndinu nzika ya dziko lino. Amalawi ndife anthu osunga khalidwe. Ndipo khalidwe lathu pa nkhani ya maliro, timakhala anthu olemekezana, timakhala anthu osunga mwambo. Ndipemphe kunena kuti chonde, even na malira pamene akuyankhula, musamseke pakamwa ayi. Ndipo ayankheni mwaulemu. Ngati mukuzati mansala mulibe, there are certain issues it's better kukhala chete. Nkhani ya commission of inquiry tinanena pano ndipo tikunena mobwereza ngati palibe chobisa palibe chifukwa chonena kuti anthu awa muakanize chifukwa inu muzoona ngati kuti nkhani ya ndale koma inquiry itakuthandiza mbali ya closure psychologically anthu ena mwinaso ena achibale zitakuwathandiza kuti at least mitima yawo mwina ikhalepo m'malo kuti kodi zone tikani zimene zidachitikira. Komanso ndipemphe kunena kuti aboma ngozi yatereja ikachitika ndi mwayo kuti tiphunzirirepo kuti next time zazachitikenso zingati zimene zija. Now muyembekezere kunena kuti pa commission of inquiry azakhalapo anthu ena amene asapezeke kuti mwina they should have done better. I don't think there's anything wrong kuti anthu apezeke ena kunena kuti awa adakachita better chifukwa ganizo ndionena kuti pamapeto pa commission of inquiry pamakhala ma recommendations. Ma recommendation ntchito yake ndionena kuti next time we should avoid that. So nimafuna kupempha ndithu kuti zimene akunena Amalawi Human Rights Commission ine ndikuona ngati kuti is a very legitimate concern. Komanso mukumbukire mawawa pamene ndikumaliza tikupita ku chisankho. Nkhani iyi mwayiona kale mene anthu ena akuyankhulira pa misonkhano. Kumachita kuona kuti ena kuipanga sensationalize kuyamba kuyena kuti pamene poposi matitikambe amene akutenga nkhani ino kukhala ngati ino ya campaign. Yes, kumaso meme kunenera kukhala ngati kuonjezera mchere kuonjezera chani kuti tikunena mobwereza kuti Amalawi 9 adamwalira. That's a fact. Yes. Momwe tingamakambire nkhani imene jati samayiwale kuti pali abale awo amene akamatimva akumatimva kuti ife tikutati kuwasusula mabala. Are we helping people to heal? What is it that we want to achieve? Yes, I wanted just to no ndimafuna nditu nene maeneo ndeni ndimafuna nene kuti pomaliza mwina kungopempha kuti chonde nkhani iyi intakhala ineyo kuti tikuyendesa dzikoli ndinena kuti it's a matter of agency. Chifukwa mukamaza kangana izi kuti tukavota mwezi wa mawa nkumazati awawa bungwe linali tusezo satira ndukuzani you regret not having done it earlier. Chabwino ayamba chonjo mapang'ombe ansukuluzi nkhani imene takhati kunena kuti ndi nkhani yovuta kuyiyankhula chifukwa mayenera uziyankhula mosamalisa kuti usakhuze mabala ambali zonse amene akuganiza kuti ni ngozi ndi amene akukhulupirira kuti wina wache adayikapo dzanja tizipanga hando bwanji. Ndiyambe nkunena kuti ndi nkhani yovuta kuchipani cholamula pakatali pano MCP imene ikulamula ndachakwera idagwidwa fiti ndakhala ndikunena mubwereza kunena kuti mmene satigweramo pamudzi nthawi zina mmathakuloza munthu amene anthu akamakamba nkhani amene adagwidwa fiti ndakuboma ndamene akulamula pakatali pano kuti zinachitika ndi inuyo izizi. Mafunso amene tikufunsawa amene mungamayakhe ndi ndani ndi inuyo. So the danger imene ayitchula uchunga kuti wina wapeza mpamba wa ndale ndiye athamanga nawo iyi akuboma kwa MCP akapanda kuipanga handle with care athakulira nayo.
one side. Number 2, commission of inquiry ndibwereze makamubwereza kunena kuti ngati palibe chobisa chilichonse, if our hands are so clean, ngati ndi ngozi yeni ngati ndi ngozi ineyo sindikuona choletsa pa commission of inquiry. Ndinamva kumkuyu, I think he was quoted in one of the papers, akunena kuti no ife tudalira ya eteti dalireni imene ya kumkuyu final kumulifasha kuvomeresa anazo technical report koma pali zina zimene asisemako kufotokoza kuti kodi ngati a president amanena kuti report loti ndege inasowa inakanja manayi mwachitsanso. So ananena kuti ndekuti mundiyankhulaso ma-11 ananena kuti ekena ananena kuti kodi 4 hours jinali pati 4 hours. yes ndendapatsa kanda akomanda 4 hours ndetifuna tifunse kuti kodi mu 4 hours chimachitika ndi chani judgment ya 4 hours inabwera report limene lichokere ku Germany sikambapo sayakha zimenezo ndi zimene anthu akufuna ataziwa zimenezozo yasowa 9 koloko tukamba kufufuza 5 koloko timatani why Komanso search ija. yes Amene analesesa search ndani. Ndipo anasabwera nkunena kuti search koma umboni ulipo. ife tikudziwa apolisi akusanzika pa ujeni paja panali paja pa road block ya pa library. Yes. Akona kuti inali kuongoza zithunzi live nazo anthu akutuzani basi omalizira kuchoka pale paja ali Feston Malekeso ataolesesa anthu osatani Apita. ananena ndani amapanga sejena adali mbali akuti. You understand? Yes. Exactly. Somebody at least must be held accountable. Ipa izizi tiyakhale mafunso kuti guys amene panga izi ndani. Yes. Amene panga coordinate izizi ndani. Yes. So izizi aku Germany sakuzidziwa. Sanga sasizili mulipo. Sayankha. So idea proposal Public Affairs Committee have the same proposal. Yes. Eh? Yes. Tipangeni a commission of inquiry. Actually anthu afika popanga even suggest Yes. anthu amene akuzokhala muti Mmene momo kubanja stakeholders oyazijani kuti chikhale chinthu chokuti aliyesa azachikhulupirire chifukwa cha anthu amene akhale sakhala ngati amasa chizuma. yes chofusa mafunso osempana asali chimene chijaji. That was the waste of time. Amafuna kufufuza kuti anamanga kuti iwaje sankafufuza kuti analamula ndi ndani amangana kuti kodi panali milandu yokuti chani zazi. So pano tufuna tidziwe kuti who did what? Yes. Who was supposed to be what? Terms of reference must be clear. Yes. What is this commission trying to establish? Exactly. And aone kuti yes. Yes. These are the questions that must be answered. Then you give them resources and abangi. Anutakhala kuti mukuzigomera. You can even say kunena kuti in the next 24 hours tikusegula line anthu mutatumiza ma message ngati pali mafunso ena onse tumizani. These are the questions in our commission of inquiry taunika ni mafunso amenewo. The same way mena nkapangira kuti akubanja ata apasa maufulu asankhe ma doctors amene afuna pange post. Exactly. Yes. If we are not going to interfere, Yes. government will just be bidding, footing the bill. Yes. Chimodzimodzi apa anthu akufusa kuti tipeze njira yokuti wina aliyense akhutitsidwe kuti apa izachitika ndi zakuti adalakwa ndi uyu amene akasana kugwira ntchito yake ndi uyu ndekera kuti zafusana mafunso kodi awo amene adalephera ntchito zawo chifukwa alipo ena adalephera ntchito zawo titani nawo. That's what we want. Can we just and tingatani to avoid this next time. Chifukwa kutheka kuti kuli ujeni ina kumene Mathanga. ndege chita chimati chanzina nacho Donia. nkutheka kuti kuli donia ina Mathanga yopanda bati odi wina azayikweraso yopanda bati Mathanga mumaliza bwanji kodi yopanda bati wanda Mathanga double start tikakhala kuti sitikuloza mazala kunena kuti apa walephera nduzo sitingakonze atabweraso wina azapakaso mani the same problem. Yes. amene alamula kunena kuti ndeketha kulukabe nyemwesa ali bwino ndi ndani? All these questions abwana atamwalira president Bingwa Mutharika yes kulilongwe anthu anazazindikira kuti kulilongwe tibe chipatala cha mphamvu yes mokuti anthu akulilongwe nthawi zambiri zikavuta timanyamulana omwe kuchoka pita kumwayi wathu a private hospital. Can we build a hospital? Abwana nthawi bele jaji for little pakati pa chisoni military hospital Pano bwana kuchipatala chimene chicha kodi azamwalire sundani abale. Can you imagine? Now we are saying
ndege yopanda battery idawuluka bwanji how kuliso ina yopanda battery mwagula battery la kumeneko ndi zimene zizaja osatiuza izi za Malawi kutana maina kugula battery yo adala ndira quotation ya battery invoice samagula chifukwa chani payamba paja nanena kuti amalawi ndife anthu achikhalidwe even pamaliro kumudzi mmakhala nthawi yonena kuti aliyense akachoka apambirane mmakhala mmafusana kunena kuti koma mmene nyama inayendera kodi munayendesa bwanji kuna kuti ino zovuta zili nyumba mamamo makalezera mafusana zimene yes exactly so ngati pa process wina mamamowa tifusanepo kuti adakhuta ndi ndani akuti matukwana amene adakupasani 4 hours mmatani mmakatenga munalibe olotochi ndani zisaka bwanji kundima tilibe matochi tili ndi moyale barracks kumzuzu nchifukwa chani asilikali aja sanabwere nkusakhala mchikangawa was the weather that bad kodi training simmapita kuchire komweko simmakagona kuchire komweko like the whole vice president now some mwana wa munthu wina adalamula kuti kuti basi werukani nkumana ama kuti yaweruke zimenezo zimetufusane yankhane pasatawe imene inja majiweniweni tisaitawe atapita athu onse adabweracha isi amajeremani ndi athu ya chinyasalande ya Malawi so commission of inquiry iperekeni iyankhe mafunso amene technical report singayankhe ndimalize chonchi wana tikaphatikisa ngati zili mauza amenewa nthawi mosunga nthawi bwana acha pempo imapita kwacha kwera abwana issues of perception it's very bad akukana kututsa inquiry chifukwa chani chilipo chimene akudziwa ikangokolera imene ija kampeni ivuta zedi iyamaliza kuamva ena amene akuyankhulira andale apeza kale unamva amene amayankhulira angwira kukatopa amafotokoza za jombo like dramatizing the whole thing kuwerenga mabowa jombo akuti kuli mabowa kali matwete chakuti boss akuti VP vice president amafama lamba usalikadwa ngai kete matai anachoka bwanji so like serious people are going to continue to talk like that until ena akatafufuza bwinobwino nkunena kuti atekini kwatapeza izi zina zimene zinali na technical izi akuluakulu picture yomwe tili nayo ndiye alisazaona kuti I think ngozi kapena uyu amene ndipo ndimafuna ninene kuti sikulephera kunena kuti we could have done better koma nthawi zina kumalawi kuno actually ngozi ina iliyonse ili ndi ziphunzitso it's an opportunity imakuonesani pamene fa ngozi simangochitika timati ngozi koma pamakhala series of events that were happening kukangophera kungozi kucha ngozi ikachitika imakuonesani tingapanga chifukwa chake ngozi ya ndege ina iliyonse abwana pamakhala lessons amakakonza ndege zina za mtundu ngati omwe ucha kuti zikhale better to avoid ndikuona ngati kuti pamene popo mwina pomali nthawi zina mwina they want to make sure kuti aoneke kuti iwowo ngabwino zedi sanalakwisepo china chilichonse kwani mafuna ndinene kunena kuti nanga ungamakasofufuza koma pali zina timaona kale magapu zizaapa pakhala patundwani and that's why I'm insisting kunena kuti I'm insisting kuti ikhale ngati report itopereka mwayi womanena kuti amalawi ife ndokonzeka kuti anthu afufuze ndipo sindifuna papezeka wina aliyense akusokoneza ndipo madera onse exactly tifuna tigawane nanu amalawi ngati ziko let's sit down and talk guys we could do better report ndikutuluka a president ndikunena kuti zinachitika under my watch ndipepese ma areas amene sinachita bwino ngati awa andimwe bivi na bena ndikwayezeka kaya tili ndi bambo wene Rupesia amawerenga bwino kwambiri malipoti ngati amene wauza ati bambo wene Rupesia tawerengani ripoti likugulu kwanu amawerenga malipoti atali bwana 3-4 hours akuwerenga ukumbukira kuti titapita ku butchale ukagula fertilizer idaya kamoto anapanga zimenezo ndani atabwana bwera alowe sunthani mai munai debita sunthani kamba wawilima tikhale ndi some actions
kudali meeting imene amanena kuti ife sitikusunga nthawi tikamachoka pano oyeka tipepeseso kuti titalonjeza kuti tibwera ndi ali kuma ilipo koma yativuta tili nayo apapa nayo koma tikuyenda kuti tipase nthawi yopanga inu ndi abwana mukuyenda muzipanga chisanzo chabwino tichokepo pano Ronald Mpasu akonzeka ndi news atafune nkhani pano awa amakhanga tanzathu pano akumatiranisa ku meeting kumakhanga kuti ife tikuzangoonera meeting akulitanisa ndimakufuna kulinji ndipo ndikalenti mkulephera usunga nthawi awa akuti mkuloona nkhani so amalawi awa akuti chosa pano kuti tisakambe nkhani ya ujeni koma kumene tibwera nayo tafufuza ma concession 99 years zogulisana zibatazo naziona poso kodi sitikukambirana poyera ndi chani koma tichoke pano ndithokoze ansukuluzi a Jona Pankuku amaphang'ombe wayana chunga komanso mbali yakuno ndevu zamwe Wonder Msisya mwakuma nonse goodbye kusiyeni mukumvera uthenga wa Celis Enterprise kuseliko kuli nkhani ndi Ronald Mpasu. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lirongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.